Shikimthi keu pesü Ampeu Alhou tsülpa ghani, pano ipi lono ghi isina hile puthol kepu do kivi tsüke. Akiniu shighi agigihu pesü ni kukuholo Alhou qhemi kümtsü tsülpa ghani. Eno, ningu mission phalamla kha kemi qo shikimthi, isina iku apache pupe lono ghi hile puthol peke, shikimthi keu pesü ningu mla kha kemi tsülpa ghani. Isina ni kukuhou no, mission ho shiakeu lo, mission Sunday shiakeu lo, Alhou timi khije no, okirin lono, eno okua kini lono kuphutsüni keghenguno, alo kivishi, Jesi loghulva keno, alo kivishi nongu sasani, Alhou no ningu kümtsü kümgha tsüpeni. Itihi ningu akirin shilveni ke, ningu kükümsü mlo shikimtheni, Alhou pele ghi ningu gholo ngo tsüpeni, ningu no akübüghi keu mla pesü ighani keno, Alhou no tokulu ningu tsüpeni, eno akübüghi lo aja kemi kümtsü Alhou no pi thatsüpeni kehu tishi ningu aqo shi akirin shilveni. Alhou she, Alhou she akhupu aje kivi lhou. Shikimthi keu tsani, nono atsala kivi athudo minute second do kivi kümtsü. Kümgha pesü ningu tsüke, ningu kuxai bo pesü ayeghi hipau lo achelu shipe paghi tsani Ampeu Jisü. Sina atsala hipau lo ghi Ampeu Jisü, o ni kukuhou no, Ampeu mission Sunday shiakeu lo. O Ampeu Jisü, ningu Ampeu aphimpi hipau no ilo mla keu likhi kumo pu timi khije no Ampeu. Alo kivi shi Ampeu Jisü olono kükümgha luni keghenguno. Ampeu akighini lono eno Ampeu gha kini lo mla ni keghenguno Jisü achine kepu seghilva keno. Ampeu ningu kümtsü no olono kükümgha ithulu nani kepi püzü no ghi ochine kepu seghilva ke. Alhou nono ningu kümtsü gholo ngo tsüpeni shiani, ningu mlo ningu kümsü ye mithemo ke. Atsala kivi tsü minute second do kümtsü lo Ampeu ningu ye kümsü pini veche keqo mla pini veche keqo ke Ampeu Jisü keghenguno. Alhou nono ningu gholo ngo tsüpeni shiani, ningu kübüghi hipau kümtsü nono pe ithalve tsülo, ningu akübüghi lo aja kemi qo kümtsü Ampeu nono nguaghi kaghi ningu tsüpeni. Ampeu ningu kübüghi hipau hu thoveni ke, ni mlo ni kükümsü hipau mthemla na kelo no. Olono kükümgha ighi mla vena sake, Ampeu nono ni mlo ni kükümsü kümtsü mthemgha ishive tsano, ningu pelo no gha kimthe lono mla lo kive chono. Isina hile cheghi lo akimi kümtsü olono kümgha keu shi lono lupeni. Ampeu ni kübüghi hipau hu thoveni ke nono ighi ningu gholo ngo tsüpeni keghenguno Jisü jelo no ini khuani. Amen. Alhou she. Tihi ningu khokijile pisini, khokijile 13 lo. Pu keu mission. Toslo phicheke toi ningu kive tsüghi phini. Ayeghi kha kümtsü no Ampeu lo alephelo. Tsala kipetsü pano ningu khalukeu lo kivi sütsa veküphalo. Paje kivi ashe yeqo lau kütüghü lo. O Jerusalem, naghuto kiqhelo ikulo, eno lo kivi sütsa pesü ashishulo. O Zion, asütsa kulo ghi lono ighamukulo. Pano aqo kitikhi ithulu kelo, panoqo ghenguno pa mlo shishe ighikhive, kughengu panongu ye akhiu kahakeu beriqo toi shilukusa shi a, eno kuphu kemi kahai. Hipau beri bokutha lo kahakeu iu beri kütau ghi ani, niye tipaqo ghi saghi masai. Asütsa kipemi pu moke, kishi asütsa pikülha luni kea, kuchou yesü lo pipa ke toi, atsa kiviu pikülha kemi ighikeu ye kiu toi jukivi kelae. Jisü no kupunu ighi püzü panoqo vilo ishipi, kungugha lo ngo ayeghi lo aküka kümtsü itsüvai, ike akha kümtsü lo ashiaye kümtsü lau ulo eno ino kütsükeu lukemi shilu pelo. Eno aghungu kimthe chekeu ishi no panoqo baptize chetsülo. Kümtsü kichi lono ipegheghi Alhou tsa pisü luvekelo Alhou no ningu kümtsü kümghatsü peni, itehi aküpüghü lo aketoi ningu alokivi shi akishele phepe Alhou mlani keu, ale akikihi 107. Shikimthi choir qo pelo sapetsü peni. Ale kikihi 107 kümtsü putho no peni. Kümtsü kaveni. Itehi ye avihupu dope ithulu peni keghono new pastor ado tsüani. सभी को जय मसीह। हम सब मिलके एक बार जय मसीह करेंगे। सबको जय मसीह। Praise the Lord. आज यहाँ पे हम लोग का बीच में मेहमान आके बैठा है। प्रभु पिता परमेश्वर का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। सिमी बैप्टिस्ट चर्च पुराना बाजार इतना साल से ये मिशन का काम के लिए प्रार्थना करके आया। तो परमेश्वर ने रास्ता खोल दे के हम लोग का प्रार्थना सुन के हम गुगामुख में मिसिंग ट्राइब का साथ ये प्रभु का मिशन काम शुरू करने के लिए दरवाज़ा खोल दिया है। तो आज हम दिल से परमेश्वर को स्तुति करते हम ये मिशन संडे बहुत खुशी से कार्यक्रम रखा है। आज हमारा सात इवेंजलिस्ट और पास्टर्स लोग हमारा बीच में आके बैठा है, तो उन लोग का परिचय के लिए मैं यहाँ खड़ा हूँ। मैं एक के बाद एक परिचय करते जाएंगे। आप लोग यहाँ आके मंच में, स्टेज में यहाँ आके खड़ा करके और गिरजा का तरफ से थोड़ा से तोहफा आप लोग को देना चाहूँगा, तो वो आके आप लोग रिसीव करेगा। Atughishi new missionary kheviho, oshikimthi otlakhi, nono hela ikugha nati agho ikhilu suspension. Ningu akuko no ighono mgha keu ye missionary phikhe khipesü, alhothe kumo. Kemo aki vishi mission ghili ithive kemi. Chekiyeghami Baptist akuko mission field, missionary atughu, success shipüzü tlena, alhothe shipüzü pa tlena, kushighive keu, eno mission experience tipau aki vishi ithive pu, mission field puthuve kemi missionary kecho. Ipüzü, taghi ningu Alhou küpügha ghipüzü, pa sasü kile kithi lono, Siliguri la ningu pu keu luchela tli, ono ningu no kümsa ike toive phelmove, kemu ithekutolo, Sureni Baptist akuko kha khilupüzü ningu titli ithekutolo, pastor, eno tipau gholo akukuphu, tishi ningu ye akukuhou tipau juaphi. Kibeghi, itehi, ningu hi Gogamukh lo ningu mission field khakhelu keu lo, new missionary Kheveo Asimi, pana akichiu shipüzü, itehi tihi mission field pukhani, ikeu. Ningu ishi Mission Sunday kuha keu lo akukuhou no aloki vishi, opelo no Bible ikhisü pono, sa tsükümla milau, akukuhou züqo shi, Alhou shepe shi ape inke, jola bo, Bible bo, kitila pesü otsai, oshimti kiltsü. दूसरा है, खड़ा करो, ये लिखा इशू में। Le ina, Hindi tsau no biyo no buju mo vegyo. Akiniu no, दूसरा है, Reverend Abhijit Pegu. Reverend एक बार इधर आएगा। Timi hipau ye, ulihi Gogamukh lo ningu mission field khakha keu ye, timi hipau no responsible kewe. Te ampi ye, itimi aphe pneni, kemkha tipana timi gholo ye te. Mission shiaye ye Nagami population nguna akchuan, lakum kusho ange. Ike mission shiaye qogholo Reverend yu palkhi apike. Ipüzü akümgha shi new mission field tipau ye, otli pana qüsüpüzü, tishena khatnu kini no chighi kini ghulo keu no pana Alhou kümla huthono, tipaqo ningu ye tini tiani lishi salupüzü, tishena himla ochen, ke Reverend Abhijit Pegu, senior evangelist, agho. और तीसरा है बाइटी डोले, evangelist, Mingmang area. Baiti Dole, akibo shiva, kimu ighono, ahiagho akumto, Alhou ngu kimthe na new evangelist hipau chitwani. Pana au kukhukiu ghi ighono alokchu. Ike, ti ningu ye tipa pesü evangelist Mingmang area lo evangelist success shipe pani. Shikimthi. अभी Pavitra Payeng. Pavitra Payeng. Paye lothe maphi, ayibo shimpi, apu maphi, kemti, Alhou tsa phikthove keu. Ti hi panak thina theology phiva yo. Te na phipu keu mo yem te kati, he, hu ishili Reverend Kilek thive keu leadership lana ti, kugena ti shu lai la ningu, North East Sikkim khadolo na ti, Alhou tsa phikthove bzü, ange keu ti hi, panak thi pesü, lakhi na senior evangelist, kinna evangelist la success shipe pani. Pu hingno hilau ye, kati Bible training luve ke ko, mom kugena ti Alhou tsa pitha ke keu ti poko vechono panong pesü, pastor kümla la success shipe pani. Bideshwar Pegu, Pastor, Lotak Baptist Church. Bideshwar Pegu, Pastor, Lotak Baptist Church. Nthe ti hingno hilaya akchopu pastor kümla la success shipe pani. Raju Dole, Pastor, Pangsang Baptist Church, Purana Barghat. Raju Dole na pastor shi akeu ye ti akko shimla na aghi ke, abo khasüve aghi ke mu ningu no. Ti kitila, ikho ti kuphu kughu tsüpu ningu hekime kitila vesübzü, tishena akuko tipau shikhilo no ti khakikhiye nikuko no salve kitiu no akuko khakhipe pani. Ike akuko tipau je ye Pungsang Baptist Church na aye Purana Parghat. Ti nikuko je to yule Purana Parghat. Raju Dole hipau ye, paye Alhou ithim phile ti karate black belt dan lakhi ke. Inge ti ningu ye mamli tim kumo timi hipau ye. Dipakar Patir, Pastor, Gadaghor Baptist Fellowship, hiye ti ningu ye, ningu no salu ke tiu no, ningu no fellowship huthapi. Ike akuko pimpi te ti house fellowship shibzü, Bilmukh area la, pa pesü pastor kümla la success shipe pani. Dipakar Patir hipau ghi belt ye, black belt ye kumo yem tipa ghi ti hi, pa phivila pa züla shela shighi ti karate, ithani karate. Inge tipa ghi ti evangelist pastor kümla la success shipe pani. Abi, Upen Dole, Pastor, Kothalguri Baptist Mingmang area. Te ningu no, ayeghi kile kughi shipha keu tipau ye tihi Mingmang area la pastor hipau no ngo akeu ala ketili ghi ti akuko lakhi ani ke titili pa pesü pastor kümla la süksü shipe pani. Ayeghi kümsa na bikha lakhi toinke shighi pesü ningu tsa keu ye tipa na pastor shi akeu area la kecho. Ishikeu tipaqo veho ani, ipüzü mpeu Alhou pulo shiaghi itaghi Alhou no panongu anguagha akumto betsüpüzü, tishi no panongu vecheo no ningu züqho shighi Alhou kümla shiani keu panongu pesü akuko mlau kilekithive tsani. Ithi ye puwa keu ghenguno akighini tsüpeni keghono New Reverend Doctor Vitoi Kapo akeu akichiu ado kivi pesü tsani. Dear brothers and co-workers in Christ, Sümi Baptist Church, Purana Bazar is blessed to have you in our worship service. Before we pray, I want to say a few words to strengthen your faith. Keep in your mind with this word, as evangelist, as a missionary, to reach the unreached people with the gospel of Christ. Every day, day and night, sharpen your faith. Sharpen your faith and continue to win the lost souls to God. We'll have prayer. You are please kneel down for a few minutes. I will ask the congregation to stand. We will have a mass spoken prayer to dedicate this servants of God. And I will conclude our prayer. Ningu akhen shinoi. Alhou she, shekha shikimithi. Asala do hipaqo kümtsü nono khakhipe Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar tsüke. Gogamukh Mission Center khakhi lono missionary, evangelist hipaqo pelono atsala kipetsüla Khristo mthana akimqo lau Jisü Khristo tsakiviu pe ningu züqhoshi puthopcho kümtsüla ado ithukulu kümtsüla ashesho pengi ghenguno no panongu süksü shipe khivetsai. Panongu küpülü chikithena paha pe pa kimi ghungu kutomo olau seghi tsa penke. Ningu iji hina akila ngo puno timi aghulo shi hipaqo ningu no aghi keu pe panongu tuchani. Ningu no pulu akeu kumto hipau pe panongu chokhe. Alhou no kimiye no akümla hukuthu shilve keu lo nono aza kütsü akijeu aye khala khitsü keu ni kukuhou no tlehi apiti khusülva ke. Ghenguno vuqai kithe, vuqai kithe mla phewulve nengke pipulani. Ampe kutomo wovea. Aqala küxümiqo no kümsükeu ye Khristo tsakiviu ye timi baghumi lau no ighi kashi. Panongu no tishi kümsü pu aqho kighimi ki Alhou tsa pe akiqo thaigha keu timi tipaqo tsa lutsümo keu hi ghenguno asa tu kümlamina khasüpe ighiva. Itehi panongu aghulo likhi na Kristo tsakiviu ye aqhwa kighim atsala la po qeqe tushekimi lono kumo pu ye kungugha lono pighi keu kepi timi aghulo likhi na vethalupu. Tipau tsa pini shikütü aghi kehu akuhou no ithive pu. Panongu ju amchi shilve. Pana kungu aju amchi shilve puno. Aki shive tsüni. Achine ki shive tsüni. Eno mütsümishei panongu pülono avehu izüve mono. Kristo tsakiviu hipau pe, pana mheghi shiluveni pi, khakta shilukeu atsala hipau lo ningu no amlo kikhishi, pana tache ighi puno, ningu kichi lono, ningu mlo lono, kümsüno, panongu ghenguno inikhu akeu ningu nhethino panongu ju ithuluve. Nina aghi keu pe, atsala hipau lo, pua keu lo süvetsa. Eno tisheno, ningu küpütsü no atsala kipesü lo panongu sasü ngo amla namo, Alhou no panongu sasü ngo no mla auve nani kehu. Ni küpülü kulo ghi shipu, timi hipaqo kumo ni mlo lipi keu khave no itehi ye. Atsa shi abo khelva keghenguno no. Pina shina puku keu, süküthü sükini keu ighi namu. Timi hipaqo pelono khile himo aküpülü iqhive pekevilo. Kemu pana küpülü mtotoi akuha küsülve puno kuku sütsa chilu tukini sükini keu ighi namu paqo kümtsü lo chochi pu thol pekepu nguagha pe panongu tsüloni. Alhou shikimithi. Ide wokela panongu pülono aloki vishi. Akukuhou kükümgha akuhou kighini gholono nia kaithul kitheva. Nia nguagha lo kuva. Nia kighithia lo. Nhethi nimlo khukholva pi. Ide kho pana timi küpükhi. Unshi kütuve keu. Pinshi kütuve keu. Panongu lolo msütsülo pi. Panongu küxü. Panongu kibo. Panongu kümla kümtsü. Piche pesü Ampeu oulo khevetsai. Alhou no. Ni kukuhou kighini shiltsüna. Panongu kümla tokulu shi ulpenke. Panongu küxü, eno panongu kümla hipaqo kümtsü ghenguno shikimthu pesü. Apu Alhou, anu Jisü Khristo, eno aghungu kimtheu joku, tokulu küka kümtho khunju inbetsani. Amen. Alhou she. Itiye field report, Ino Kheveo Asümi, missionary, akiniu Reverend Abhijit Pegu, senior evangelist. Kive tsüghü pilve peni keghono adu pesü tsani. Alhou she. Ampe, ni puna oza khu sasü kütsü kime mla keu ba ampe akütsüniu April khi vechani ampe akütsüniu shina, kemu ishina atughi shi Mission Sunday lo nongu lo puthu ani, inami toi, ne ishi ono, inami ghi shi, na akami ghi shi nongu lo puthu ani sina ya. Alhou küpü ghono akümza poe. Agi gihu pesü, eno shikimthi keu pesü, kha keu lho tsani, akiniu shighi, Reverend Doctor Vidoi Kapo, Senior Pastor, Alhou kemi, kekha kemi, Pastor and Mission in Charge, Ino Nivkhuvi Jimo, Mission Convener, Ino Titosu, and Mission Phala kihim pemqo. Akuko mpi lala khampiu, and pagholo kütsü kime pe, Kristo kuko ipo pukha kimi, gholono küpülüm kivimi sina, Mission Sunday guha kilo ji chesü selwana kümtsülau shikimthi keu tsani. Gholono Gogamukh Circle lo Mising Baptist küpülüm khijani kümtsü lo kivi, eno shikimthi keu nongu laghi küsa jolane. Ishi ta ningu ghi timi gholo mla nge pana tsa lakhi nongu polo ithipeni shani ishi kümsülane. Ke nongu panongu tsa lakhi shikani mo. Ake. Ike ikhonike. Aidung bijo. Aidung. Aidung tede. Alo animo mangijo. Aidung aba aidung aba tede. Le kushol gila le. Te aidung ba ke te alo animo. Mom alan le ipkyu le. Ke nong aidung aba nong aidung ipnenge. Ke aro ami kan bek ta bakhai kabo. Alhoshe. Alhoshe kobo? Alhoshe. Praise the Lord mane etu. Praise the Lord. Hoi. Hikibo lagibo na. Ami beleg bhakha hikibo lagibo. Ni ishi ishi kümsülo ane. Ni Sümi Baptist Ako Purana Bazar küpülümi qo ye alu kichimi lakhi na ghile hua gila alu ve aghi toi. Nongo chi alu ve ani kibinye kümsai. Kang hiye aku ko khila hiye ghile hua aghi ke. Inke ningu ighono, ni ishi lo ini ighono alo vene, ke nongu alo veghi ningu kümtsa akukhu alo shikimthi nolo. Ne. Ministry keu ghola mlangi ne tiye, kutono akini khake dolo mu video clip tile no upload jule bin ti ado. Ni chigil ki tsike. Ike ne complain shamo. Kemu to toilo le kemu ni chigil ki tsike. Kemu ni chigil dolo ki ngo ne. Ike ministry bi huye ne te nong no clip no ni house fellowship maye kyo la Baptist kupu shil kyo ko akimchi kupu ko hol kyo ko. Tipaqo ti ajutho hampene ke nong pono ve thalve tsi. Tile hi nong no lakhi thulenge akmo ki level star tskhapa nenge. Ike tiye nong no ithulu hogu kya bi kümsana sake no vesange. Ike tiye apaza na ayelu no thive kemu atiani lakhi ma ayelu mphi. Kemu atiani liko no apaza ye ayelu vekeo no Christmas la apaza sükümo la ti star tsüka sake. Ke tiye kono aloke. Mna akibo tipo no. Panongu apa chepu pana dipu ngwange. Apaza na kha kila na apaza asabza shina thive kyu ke. Ke kha kila na apaza ye akuko ki shilpenge ti mingmang area la pa ki shilpasü na. Ako ki shilpenge ti aye ki betsüva ki ma atiani ko pota chimi veke. Ki ma adoksha thiu no ampe bung di bung thiu no. Atiani ko no. Alhou na kümza bu kümlamla siki akchikhe. Hey, in punza na bu inahu ayeghi chi tsüne pange ningu bo tsümphi ke Alhou msa ke, tegono ningu ayeghi tsüvene ishi bidi, ako ki shilpe ki ba ayeghi tisi pange sho. Ke nong tono ithulu ni pa sho. Ike nie ministry behu ye diktono di nong lo ajulu bin ithei ikho ningu nong wa ki ba, atsam ningu lucheke ningu ghi timna ovile nju kila. Nong ye khile imla ke bin ju kila nie mtha ke vinge de timna. Ipi ingu kuvenenge de nong ki nong kuvenam thai ke muni ke kümse ningu akchubu itha ma sab kit bon nia aluche vihu. Aluche vihu na khile mlain kushke molo mlain di bon na ni ishi nong lau kisa jen shane. Mike aluche hu Gogamukh Subansiri Baptist Mission Field ba ke ningu de district kin lam lain. Kongu Subansiri ye de Lakhimpur district le lo ba. Ke ningu area ye hono kijem lain. Mna Assam la Mising shayak chuye ti Dhemaji Lakhimpur hipau langi cho. Ke ningu ye ono ayu ye ono kimem chara binge ono strategic ala ki jan. Inahu vehu bingela ningu early Christian bingela de Jerusalem ma toin. No hule na lo kumla lo khepe khulva ye Assam la Mising shayak yo akchubu sikha thani shangi. Ne chi pishipu vethalani, shi kümsülani. Ke akuko miko, ighono a kivi alo ye, ningu küma wa tsakini. A kivi küma, a ghengo khilem lipike. A ghengo kishiva ke bi nongo lipike. Nge Gogamukh circle la ningu panchayat bidi pung dolol ki ningu mlain. Nge panchayat hamla ye apu shirik tuk tolain. Ti mingmang area tighi panchayat lakhi ke, ike apu shirik thani, tim kiki khetne chirikin shuani. Kelai panchayat pung kelai tipaqo lono ningu Lakhimpur lo ti hi pastor Pater, Dipakar Pater de pa di Lakhimpur district lo va ke pau area ye. Ke pau panchayat de Bilmukh panchayat ke ningu tlai kangila ningu kakha kila aphu akhe khalamu ani ningu namlal masa kyu. Tim kiki khat ni lo pung shuani. Kemu Mising shaye küpülümi Baptist khiveghi. Kemu denomination hule Catholic ani believers ani. Ke dipungu angi tipaqo akchubu kha kila khat ni lakhi gha biki küpülümi. Ke ningu dem lal ki bui line ye ningu kapsal masa kya ani. Huye Mising shaye ko headquarter shen. Gogamukh kemna township approve shiva Assam government. Ne ti alo khe develop shiva shin. Hule Mising Autonomous Council office hule. Itehi Gogamukh Subansiri la ningu no mla kyu ye ningu lo kütsü kimia kyu ye ningu naksa shimla kyu ye Gogamukh Subansiri Baptist Mising Kebang. Momu Mising Kebang, ti GSMBK pina association lakhi ani. Ke ti association tipau ye 1990 khau thapi, ono aku na pi. Inke association hipau ye Mising Baptist Convention. Pana ye Kebang vecheni MBK, ke tipau kholani. Ike Mising Baptist Convention kholo association 10. Ike Gogamukh Subansiri Baptist Mising Kebang ye one of the association of MBK. Ike association bangimu küpülümi akhemi kutompi. Mnekhe ningu no, pana tsape va ba ningu no sasü thene ti, anga kun lakhi tsape va ba ke tu ningu no ti sasü hunye shen. Ke tipau dono ningu no kütsü kime pe mla keu tipau do shane. Ningu no itaghi ishi ham mla keu area ishili ti pasü no kishe kulu shi khuno kile mla ngile vai. Ikemu ite ni ishili bivekeu lo aphu akhe pikhe ani ikemu aphu hamle ye küpülümi lakhi mkhapi. Aphu akchilo no akhoki kapi. Ne te kai pi ningu no ti ningu kümla pu shani tiye. Ike ningu no kümsüke ti association auva ke küpülümi angi pi. E tia kashiva ke pi hame amlo lo kümsükeu aghil vekemu hulehi. Igona kükhü khapi. Akhü khapi. Na ningu akümgha shi hi local evangelist pana tsün sikisi shulye. Ighono alo shikimthe akhum shikimthe. Ighono ado khunila na evangelist gholo ne dai akthe shi missionary ghi akthe lakhi sikisi shulye. Ighono nye akuko shikimthe ane. Ite hi ina ishi ado vecha igina kimna na kimi khislo. Ite ishi na ningu no ayeghi khine aluche khine ju akeu atipo veu lakhi nomle pinshane. Tiye Mingmang area panchayat tipau khole nishil vegedoi apu shirithani population khetne jogin shuani Khristomi akhe kinim khapi. Area tipau lo. Ke ningu ti ningu aluche ayeghi ju kimcha ke tipau ye yono Alhou no ayeghi kivi ningu kümatsü bine chi plan. Alo khe nigha ayeghi phuke. Ayeghi angimu jengim kha. Ayeghi angimu pata kha. Kada khwa kiren shi tsuhulele phushike Alhou no. Kümashi ayeghi kivi. Kemu ayeghi ambiu tipau ye Arunachal mke. Ko ningu ti Arunachal utlo wangyule. Arunachal mkemu ikti Assam lo khisive kemi. Kemu pano kaku patako tipau documents la kemu Assam mu proof khava keu tipau Arunachal government la ono tipau practice akamda. Ayeghi ambiu tipau ye Arunachal lo ngwani pi. I mean Assam lo aphutli. Kemu documents la kha ke ningu tila documents ko pektha kile adoi luvem tha kemu amlo lipikilo. Kishiva ke pi amlo akükümsü pichipna keu shikilo. Kemu nong kiren la ti ayeghi tipau no. Yona ayeghi kivi shan tingna lo ye ningu pata keu yeghi tipau ye kha. Chikade tamochi akiren shi tsaben chane. Assam lo ningu no tomo ke phi kolo social media kolo hu ke hi ke pi külhangini Assam zam lo. Kemu Alhou kümna tishangyo no heki shivengya pi ni aku khombulo amlo lipin sham. Msain na msa masa ke. Kemu nighi the ta kha ta Alhou ghenguno pi chenge. Ike nongu ye khilemu tishange, shange pi, kishivengya pi, khilemu nongu mlok ta ki, kilo. Yo tishipen shamo. Ampe lakhi dolo, ajejo la mo kini, kum la lange de Alhou no ke. Kemu ampe lakhi dolo, pana church na baptize lua ke chue. Highi WSB keu mission khila highi record break happening ke. Ajejo nya wa. Kemu kate Alhou no mla ke Alhou akshi tsangi no bodo ke no. Ike mla langi ne. Nge hu Assam tishange la khange wala pi khilemu. Amlo pi kemu nongu kiren la tamo. Mission field lo. Nongu kiren no kughom kumo. Lukum khashin kutslo. Ne shi pastor mpot la khenjun chane. Shila ye nongu chiko ho jaga, shil jaga lo ye kemu. Akiren ji. Momu revival la mission field o missionary ko no nongu kiren kimji la alo khla kiren shi pen chane. Ni akhi tsogho tsün, ikhu nongu lo ngono mla juke missionary mission field ya una tsalak pi tsü akhu jak chublo in khulge shamo. Te ina thopi shiva ke, ina pi mai ki mi khizü. Mekemu nongu kiren le the ye akiren ji, nongu no revival ko kila mission and mission field ga uno akiren kimji tipo suspension. Ina ashakashi, Alhou kemla kina mission field lakhi lo keu shivekena tipau, nongu chilvani tipau pina ina, itsa bidok shekavene. Scotland wu missionary lakhi na Africa la missionary shukena. Ike missionary tipau vilo Africa no village chief na ine deje ighi no. Eno ogholo ngwa ke makchop pu hekivini pi kichikena hame chilvani. Ike missionary tipau ya kiren shi ngo kya ngemili ya nguva. Ado khidoi kumo African ati aphu tipau chief sholumna paga akhi kilva yelve. Ike missionary na hile no tipau ji chi shi atsala tipau tsala ni shi ya mana kishwe kya. Ishi pi tipau vile njangena. Ikela village chief tipau no le no ohekhine okibile kela okitupi ye bo thape team shighi tokuno khyaghi veke pi subo sighi wa Giants. Team subo sighi shighi tokuno oki khyaghi veke. Ye pa hipau Scotland le ide mna kholo ksa jagina kulum kolo. Ye missionary no tipau pi khive mna kho khave kemsa akuko tipau secretary ne mna. Missionary no atsala tipau amlo line kha ke. Nge amlo line pi ke pana atsala date kishekul shipkila church secretary na diary la phepna atsala tipau ji avelau akuko lo team shighi toku ighimna akiren jai. Cho. Ike hem tishe nie nilkhe ipyu tsamo, nolkhe ipyu tsamo, ne kaplum ko ikemu hiye teamwork ke. Pugyu gumla hipu teamwork ke. Nong nom to ani mto ane, nong nom keve ani mkeve ani. Ikehu nong kiren la ka tamo. Nong kiren la mission field. Une aküpna ya shikha le ka ya nange. Ni alok tiship jine. I always expect the worst situation. Mission field le ka alok sa tsala ni khangi binit pu hu khe kha jini ju. Ashikha le ka ya aküpna ikemu. Tipau ko pu khe vechel ni ona de nong kiren ya vipshangi. Ke nong kiren le hi pana tsini olo ni. Olo ti ishne missionary new to ni ngole kamla va ti. Abo kya ma sa gimi angiu le, te ona pa ula ngo va ki shiki hu. Nong kighi le ntache, olo no ikibo. O küpülümi kümtsü, kümsü sü benyo no ishim. Nam ga le va gema dol va gem no na kimi khis ben, nong kümtsü shikim te. Good morning. I think everyone is doing fine. I thank God and thank Pastor Nibuko for inviting us today to share a few the blessings we experienced through Sumi Baptist Church, Purana Bazar. This is the second time I'm coming, entering into your campus, but this is the first time I am worshiping with you. Dimapur is not new for me. I was studying here in OTS, and I have been serving in Mising Baptist Kabang for more than 12 years. Still, I am serving. At the same time, I am serving with this Gogamukh Subansiri Mising Baptist Kabang as a president, again as a evangelist to Sumi Baptist Church, Purana Bazar. I thank Almighty God to open a door for us to work together at Gogamukh, which is the Mising capital. And we have more than 20 lakhs population in 12 districts of the Upper Assam, and more than 30,000 population in the Guwahati metro. At the same time, more than 60,000 population in the Arunachal, with 0.80%, not even reaching 1% Christian. According to the RSS investigation, the survey, it is about 0.80% of Christian in a Mising. So we have a lot of work to be done. So please pray for our Mising people to be repent. Without God's revival, Mising people will not be Christian. সেইটো কাৰণে চব আমাৰ ৰিকুৱেষ্টটো মৰম পৰা মিচিং মানুহ নিমিত্তে প্ৰাৰ্থনা কৰি দিবি। OTS তে পঢ়া থকা টাইমতে মইকে এটা প্ৰফেচাৰ সুধিছে, মইকে নহয় কিনি চব ষ্টুডেণ্টকে সুধিছে, আপুনি ঈশ্বৰ নিমিত্তে লাইফতে কি কৰিবলৈ মন আছে? Etu hisab te ko moi koise, before I die, I want to reach my whole my Mising people with the gospel of Jesus Christ. Heitu hi moi laga commitment ase. So before I die, I want to reach my Mising community with the gospel. So I'm also have a vision to make at least 10% Christian. Heitu nimite morom pora, etu Mising manu nimite prarthana kuri dibi, if it is God's willing. Recently, our General Secretary, Mising Baptist Convention, moi ke hudise, Pegu, etu Mising manu tu 10% Christian hobo na nai? Moi tu suspect ase koise, doubt ase koise. Moi koise, sir, mon sutu nokoribi. Isor tu moi ke 2008 te tu vision dise. Etu apuni ete responsible ase. You have to carry on with this vision. 2030 te Mising Baptist Kabang laga Silver Jubilee hobo. Tate ami Isor ke dhonyobad diboloi khub prarthana lagibo. Heitu nimite apuni khan bi morom pora prarthana kuri dibi. Jate Mising manu khan 10% Christian tu hobo pare. With this achievement, we want to thank God during the celebration. Aru amar Sumi Baptist Church, apuni khan amar logote etia partnership korise, Gogamukh Subansiri Mising Baptist Kabang. Heitu youngest association among the Mising Baptist Kabang. When I was received this responsibility as a general secretary, there were only seven association. Holy 2012, I come up to Gogamukh to start MBK Mission Center there. So now we have added three association. So now we have 10 association in the Mising Baptist Convention. We are associate member of CBC NEI. Heitu nimite apuni khan ke Sir Nebuko te ami ke call korise. Aru ami letter dise. When I was a general secretary in the Mising Baptist Kabang, I invited him to work with this Gogamukh Subansiri Mising Baptist Kabang, which is youngest and smallest association under Mising Baptist Kabang. Aru apuni khan ahise, duibar survey hoise, almost 2 years have taken the time. Aru amar sir pora kowa tu, etu Purana Bazar tu apuni khan logote kam koribo na nai, thik nai, ami najane, iman tu sure tu nai, ami mon tu dukh paise. Aru ami ki koribo pare, what we can do? Koise, apuni khan prarthana koribi. We took seriously. Aru we organized 3 days fasting and prayer. Sumi manu khan ke mon ghurai dibi. Aru we prayed and fast for 3 days. Aru by the grace of God, we have seen the consequences. Today now we are partnering. Heitu nimite moi aji kowa loi mon tu, apuni khan logote Sumi Baptist Church Purana Bazar logote kam kora tu, it is not by chance, not accidental, not by human effort. It purely, I want to give glory to God. Tai he apuni khan mon sui di kini ami ke madad koribole ahise. Aru I have been serving with Mising Baptist Kabang for more than 17 years. Before I join in the MBK, we have lot of mission agencies. Even I have brought lot of mission agencies to reach my people. But you are the one who is unique. And moi laga ji vision ase, moi laga ji mon tu ase, heitu moi laga mon logote mili kini kam kora apuni khan first moi paise. Heidine besi moi khushi ase. Besi mission partner ase, kintu moi bhabona tu logote mila nai. Kintu apuni khan ekdom kom homoite ami laga bhabona tu bhabi kini, ketiaba moi laga chinta age jai kina apuni khan kam kore. Heidi kine besi moi khushi pai, iyar karone Isor ke thank you, apuni khan ke thank you. Aru first AC under te, AC room te meeting kora tu Mising buronji te nai. Apuni khan he ahi kini AC room te ami khan ke training dia tu sob Mising manu tu first akribar ase. Heitu kote bi amar Mising buronji te nai. Heitu karone bahut bahut thank you. Amar able leadership, amar missionary besi visionary ase. Amar Nebuko sir tu besi visionary ase. Tai khan madad pora, ami khan bhaba na bhaba bi hoi jai. Hoi goi ase. Heitu nimite apuni khan ke besi besi thank you. Aru etue nohoi kini training te ami khan nije pokai kini khai. But now we have seen two, three programs. Etiya ami cook nokori kini, apuni khan readymade ani kini ami ke khilai kini, iman morom kori kini training diya tu besi besi thank you ase. Aru in days to come, please, aru eneke bhal kam koribole prarthana kori dibi. Aru amar tu ekta request tu ase, amar etiya olop mati nimite amar tu missionary tu koise bola, Mingmang te we have vision to start mission school. Etu nimite prarthana koribi, mati bi bhal pora lobo paribo lage. Aru Assam te ajikali besi persecution ase, Christian nimite bhal din nai Assam te. Aru group evangelism atu besi risk ase. Healing crusade, enekua mass gathering tu besi risk ase. Permission he nidiye. We supposed to organize health camp, but we could not. Doctor tu ami ke permission diya nai. Eneka situation tu ase etiya. Etu karone apuni khan olop etu khan nimite prarthana kori dibi. Aru amar Gogamukh Subansiri Mising Baptist Kabang tu nam te ase. Office bi nai, mati bi nai, eku bi nai. Etu karone Gogamukh is the hardest place of Gogamukh Subansiri Mising Baptist Kabang ase, middle place ase. Etu karone tate bi association nimite mission center lage, mati kiniboloi olop prarthana te madad kori dibi. Aru amar evangelist jiman ase, tai khan bhal kam kori ase, aru actively fruitful kam koriboloi tai khan nimite morom pora prarthana kori dibi, tai khan laga needs olop nimite prarthana kori dibi, sastho poriyal nimite prarthana kori dibi. Aru imante ami koboloi besi mon thakile bi homoi tu nai, etu karone sobke amar Mising Baptist Kabang aru Gogamukh Subansiri Mising Baptist Kabang nam pora sobok dhonyobad salam ami jonai ase. If it is God's willing, din agantok ahad laga din tu aru enekua program ami dekhi pabo, eneke mon bhabi kini imante ses korise. Thank you. God bless you. Itihi ye aghinimiqo pelo ighipu akümla gho pektsülve süpeni keghono ado tsüani. Eno akümla gho pektsülve kiti tikhau, Reverend Tohovi Sema akhiu pelo naghi ighena akighini dolve tsüpeni. Itihi akümla gho pektsü kelo video clip kiti la ye kipde lono pienani ke ningu tipau julveni. akighi shiveni. Aküxüpa jekipi akushulhu. Akisha keu sükümsa akighi pesü otsani. Olikhino Ampeu shou Ampeu. Kükami shou akükau. Ashineto shou ashineto. Onguna lo ye Ampeu nina gihuve kepu, huthuve kepu. Onguna lo ye kütami je pesü ashashve kepu lho kütami khimu kaha. Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar. Pokeu kukuhou shine pena. Pekhi, inikhu, kakta shibzü. Chechekeu lo. O kümla keu mla sü ighilo angeri pokha kümtsü ghenguno oshikimithi. Atsala hipau ni kukuhou ghenguno. Pokeu togha khani shena. Ni kukuhou mi kümtsü no. Atsala hipau ye. Ni kukuhou ghenguno. Akimchi tsala. Atsala hipau ye. Ni kukuhou mi kümtsü ghenguno. Tsavipe, kümla, mla keu lo, mla gha keu lo, eno mla wani kuta keu lo, ni kukuhou ghenguno, pokeu togha khani kepi. Isüno kime chekime kije hino kümla kilo chesü lo ghil kena, Ampeu no kümtsü khilo kümatsü lo. O tsape sayi kha kümtsü lo, piun ke. Ayeghi chekeu kümtsü lo. O tsape sü vesünke Ampeu nono azatsai. Nono kovekeu khivekeu ye khala kim kahai. Ikima ayeghi chekeu kümtsü lo chono Ampeu o kümla mla lipi. Atsa kivi pesü vesü lo ishipe azatsü ke thono. Aye kahibo no lhosüpe pa keu. Aküzü ye khala kha kemi. Ampeu nono. Avebu shimo keu timi la kim kake. Atsala tipau lo ni kukuhou pilono Ampeu sü. Pokeu kukuhou shila ghil peke Ampeu shikimthe. O kime chekime ni kukuhou mi kije hina atsala hipau lo. Ampe kupuchu ghenguno, akhi ghenguno. Ampe ghenguno, akha kighini lono, pokeu lo kutpongi ghenguno, akümla gho jeli pesü, isüno onekthelo süghülva kena. Ampeu Mission Partnership lo chesüpesü mla kemi, sponsor sha kemi. Eno, alaghi jeli lono kutpo akemi. Akümla gho pesü osüve kemi kümtsü khila kümghatsü lo. Cheghila lakhi pesü osüve kemi, Ampeu nono kümghatsü lo. Isüna khe akümla gho keu peksü lono, onekthelo pesü ighiva kena. Hipau pesü itaghi, asatu kümlami ighilo, alo otsa vek phanike, Ampeu onekthelo süghiva ke. Ampeu no akümla gho hipau kümtsü ikheltsü. Akümla gho pesü osüve kemi, kümtsü khila kümghatsü shipeni. Jisü akeu jelo no apuli khani. Amen. She. Itihi ye Alekiphedo, atughuno Mission Field Staff Gogamukh, akiniu Church Staff, Church Choir, kivetsüghi phelve peni keghono ado pesütani. Ngomborüksüte, ngomborüksüte, ngomborüksüte. Runa Jisu no kükra dopü, taye ngamong no küdungko dopü. Runa Jisu no kükra dopü, taye ngamong no küdungko dopü. Ngomborüksüte, ngomborüksüte, ngomborüksüte. Ain murkong dupada gomsi, ope bura dupada gomsi. Ain murkong dupada gomsi, ope bura dupada gomsi. Aya Jisu no kükra do, ngomborüksüte. Aya Jisu no kükra do, ngomborüksüte. Ngomborüksüte, ngomborüksüte, ngomborüksüte. Runa Jisu no küdungko de, müsarbine sar sar dupü, ayana bu no küdako de, müpomone asabi dupü. Runa Jisu no küdungko de, müsarbine sar sar dupü, ayana bu no küdako de, müpomone asabi dupü. Hede asibi kodo, ngomborüksüte. Hede sar sar kodo, ngomborüksüte. Ngomborüksüte, ngomborüksüte, ngomborüksüte. Ngomborüksüte, ngomborüksüte, ngomborüksüte. Iti ye Alhou tsa, ino Nivkhu V Jimo Akhiu Mission in Charge, ado kivi pesü new pastor tsani. Ighono Ampeu Alhou ningu küxü kümtsü pighi akeu, Nilhou Jeshekhe shikimthe ani. Aho kitila Mission Sunday hipau mnukuhani. Ningu ishi Mission Sunday hipau kuha keu ye khatne kinena mkulono kuhove aghi kepshi ake. Ipu ningu ye ampe pungu atsügha lechighi Mission Sunday kuhani hi. Kemo khumkumo. Ado aghülo keu asüsho do keu Alhou no ni kümgha vetsa keno tipau lo ningu no mighi aye. Alhou jukuvü kutomo shilu keu pa phike ningu tilehi ini khupkusu ukepu shini. Isina Alhou timi ni kukomi küpülümi khichehi Ampeu kümla kile chelo ghipzü. Nna pülü, nna püzü chekeu lo, küpülümi gholo Ampi hi kulo jipzü, kutubo kükhana kümtsa akighini shi, kümtsa kuha keu hipau yoqono kijeke. Ikeu Ampeu Alhou no nongu kümgha tsüpeni. Küsükini, akümla kükütha, kiche küghüzü ghenguno, ningu gholo Ampi ngono kuholu move pinamu. Isina, likhi kumo kemu Alhou kuthulo, ni kukuhou no, ado aghülo keu Alhou no, kümgha tsükeu kekümno ningu ye YouTube live kuha cheni. Ishikehu, ningu no kuha kela khanla ye khepti pungu ghi lo live ningu gholo kuha cheni. Tinguna lau no kuha khive kethiu, khetoni he kin küthü kutolo ghi, ningu gholo tihi media qo vecheo no kuhove keu shiacheni. Isina ye, akukuhomi, ningu hili hi ngwa keu nguna lau, pana lhoto kutache, khalana ilo ningu gholo live shipu kuhani. Hilehi, kümtsa iqabzü Alhou mla kemu shiaghina. Akutholo, atolo, Nagaland bocholo, India la, momu khami ye, US kutolo ghi ngobzü ningu gholo kuho keu tipaqo thophi chilo acheni. Hipzü, ye ghono Alhou shikimthi ke shipi pipu acheni. Nono isina, hilehi ngwa ghina, nono Nagaland bocho dolo, akila, maye India la, aye khache ku khile khile ngobzü aghinamu. Nyesümi Baptist akukuhou Purana Bazar la kihik sümkepi ololo aghi. Isina Alhou kümla süchido hipau lo. Puwa keu, tugha khani sha keu lo. Ilo kuha keu lo Ampeu Alhou no ningu kümtsü kümgha kha tsüpeni. New evangelist, I take this privilege on behalf of the pastoral staff, our senior pastor and pastoral team, our engineer Bhayato Chopi, the chairman of the church board, Sümi Baptist Church, Purana Bazar, and all the believers take this wonderful opportunity to welcome. And we acknowledge your presence, and we thank the Lord that we are seated here together this morning, worshiping the living God together. We thank you so much for coming. Reverend Abhijit Pegu, we especially thank you for encouraging our church members, and we are looking forward that the God will make use of each and every believer in a church to pursue the mission work that we have already started. And it is our prayer that God will definitely do that. So we thank you so much, and God bless you. I ask you to ask for the Holy Spirit to interpret the rest of my preaching, as I will be preaching in Sümi dialect. So in Jerusalem, when the believers prayed, Holy Spirit came and interpreted the whole sermon of the apostles. So I leave that part to all of you. Ningu, isina hili ishi kuha keu lo. New evangelist Raju Doley na ishi pe. Ishi keghipu isina ti breakfast. Panongu ija ichighi khau ne kito. Pana chona kechipu isna ithu breakfast sa yela pana ishipi. Pastor, he nye, Kristo mishiva kemo hito ikeu alo kivi alo lo ighi mpike. Ishi Purana Bazar akuko lo ighi, akuko ipo ithulu ke, kunga lo ighi ake to anye shipkene, Alhou she. Cho. Timi eni alo kunga lo ighi ake to ibzü ni hilana kukhumo kidimo, hilana ningu na chipshimo kikime kipukin no kokuna khamo bzü Kristo mimqo shi akeu eno shiluna sakine. Ikeu, timi no pishipo ithulu bzü pano lolo akipulu tipau hakutho pelo aketoi. Ningu, chekümtsa no Alhou jukuvu shinikeu tipau lakhi ishi kümsülu ye nongu vula hukuthu tsa hipaqo pesü ishi piluani. Reverend Abhijit Pegu no ishi lipi akeu tsa, akuko mishi kimtha akeu. Ina ampe chighi tsüni Alhou qesüsü ighi kela Sümi Baptist akuko Purana Bazar no iqho leadership training shi tsübzü ningu pesü akülü kumqho lono first time AC qho lono training tsütsükei ghono akuko mishi kimthe shipiti ningu vula pivacho. Ilu hipu thogho puwe. Atughu, akivi, akighiche tipaqo Alhou no ningu vecheono, panongu lau no shisa yu tipaqo ningu lau shi thopi shisike, Alhou shikimthi. Ningu ye mighi angine. Mission ghile ningu kha küm kha kha ighiva, kümza pu mission e kha ighi na kha cha mission la tsücheni checheni kugena tipaqo kutomo ke ningu isina ye mission ghile nye kha nisham. Ikemu ningu kitila hu lehi lehi vepkupu gal, azüqo shi chua ketoi. Mission Sunday polo ningu sina tipaqo shi kitila, kagani shai. Shikimthi utlaki. Pana tokushiva. New missionary kheve ongo, new missionary new topa ma thazü. O evangelist pana küthü, o pastor pana bidi. Kela ti pana toku shivacho mission staff. Ike new missionary sponsor shiakeqo family, o evangelist hi pastor sponsor shiakeqo family li ningu le gha gha utlaki nongu shikimthi nongu alo putho tsünemo. Sponsor shi tsakeqo family shikimthi utlaki nongu alo putho tsü. Teacher qo gha kucho pu putho ve. Purana Bazar la teacher qo hili ngwa gha teacher qo sponsor shi tsange. Shikimthi. Teacher qo khasa ke qo nongu shikimthi kümsü nongu alo putho tsü. Tingula lau ka tishi sponsor o ta tipau gholo no hina ti sponsoring family ena ti individual lo nongu shikimthi kavets. Pastor mission partners, lifetime, o ka ti partner, ampe pungu ghenguno chighi ghenguno shi mission partner shi tsakeqo utlaki nongu shikimthi nongu alo putho tsü. Niku koholo mission partner tsakeqo shikimthi, shikimthi nongu shikimthi, shikimthi. These are the mission partners. The previous one was the sponsors, evangelists and missionary sponsors. Ighono nongu shikimthi kavets. Tinguna lo, hi küpülümi kümtsü na mission küpüghü la khasü tsübüzü chena Alhou kümlai pupe pheni. Utlaki ningu, panongu shikimthi ghi Alhou jukuvu shi tsüghi au khu utlaki kilu kepshi ne. Ado ikhone ina kirin shuni. Akhüpulo akimthe, ite ighi aghungu shibzü nigho la keu. Hile hi kuhoi lo iqa kimi küpülümi kümtsü küxü ngu pigha keu, ena kümghatsü chekeu, shikimthi keu pesü otsani. Ampeu ningu ye, khashi, khatne kine na mku pungu lo na ighono lo toshighi pu keu kümla. Khanikina kititi kuchughu phena tihi khashi che. Ampeu oshikimthi. Nsasü. Khatne kine na mku küthü November khi. Ahuna khi lakhi lono MOU shibzü. Tishena hi nsasü. Ampe heksa ya küthü lo nsasü ghan. Kemu ningu na lo choshim la keu ye ampe lakhi tolupu hi akiniu lo ilo ghan ke. Ighono oshikimthi. Ampe lakhi dolo nono pana chighi tsüni pesü olau kupunu kholu peke oshikimthi. Missionary khaveho, ena pagholo Reverend Abhijit Pegu, Baiti Dole, Probitro Paing, ena hi tinguna lau, success shipe sümlai tha kimi hi, panongu kümtsü kümgha tsübüzü itaghi alau, akhine la the akeu, aküzü la akeu, tagha Satan na tsügha pe akeu, poko kümtsü so otsülo apeni. mission sponsoring families khije angena panongu kümtsü küxü kibo pesü oulo khetsani. Akighi cheshi, akimchi shi, mission la khasü kubo süvetsü kemi kümtsü Ampeu no kümgha tsü peni. Eno itaghi partner shi akemi, kulo shi akemi, eno itaghi khasü tsü chekemi kümtsü nono kümgha tsü ishighi. Akighi cheshi ghi tihi ningu Mission Sunday shi akeu lo khije hino kutubo vetsü akeno kümgha tsü lo. Iti, o tsa pe kiti la pesü puwang keu kümla la ningu, alo kümsü hakutho kilenke. O ngwa kimtheu no nyo qewa shahung kümsü mqemleke imtulu vetsü. Ilo ghi kulumi kümsü kükümsü mlo kini khakhetsü no ningu, o tsa chulpeni mapi, Jisü ni khakulu jel no khanjuni khwani. Amen. Ningu tlaki ningu alo puthol venyo. Kela ishi, adokshwe kha kevi ghengu ete, anhu küsa tsü küsümi aghi inke kha ishi titi, shülepu. Happy Mission Sunday shi petha shi vene, tlaki ne. Shikimthi kha vene. Khamiye agholu nche mu ke kha khamiye shimo va ke kha khung. Ighono, Alhou shikimthi shili ti new missionary na PowerPoint kishe kulu shipesü ningu piava ke. Akuho kiko ithulu ake, mti akuho lakhi ithulu ake ye sureni kine. Alu lo shipa yu ye teula Darjeeling lo sureni ke. Ishili new Reverend Abhijit Pegu no veke toi ningu khanikeu mission, ti mission la ti ningu medical camps nye permission ithum lave. Ishikeu ta azümla lo mo ishikeu ningu ye khashie. Ti ighinkeu khila, March khila, ekho ti mission phave cheu no, ningu ye titila, akukuho küpüghü shighi ti medical camp, new doctor Atoka, eno Doctor Tosca, pama gholo ti nurse qo kusü shibzü ekho ti ningu, aküpüghü shine kutoange tipau ghengu ghi, akhu akighini shaghi tsüpeni shani ibzü, hila akukuho kiqo ye ningu no ithulu vage ishi Mission Sunday shaghi lono. Ti evangelist ngo missionary mqo pi sponsor ithulu vani eghono nongu shikimthi. Kemu ite itaghi ti new to sponsor ngo, ti new missionary khevo sponsor ye shima sa ke pa picho. Ke ti khuno qono shiküzüp kena ti nongu no tlana ti ithuluve. Ibzü ningu ti mission sponsor avhe pu sha pikeu, nongu ka kini itaghi kutomo Ampeu Alhou no ipo kümla la khasü kela, küghüsü pu nongu, kibolo küxü lo ghusü tsünenge. Ikeu mission sponsor tipau itati, avhe pu sha pikeu tighi pesü nongu lau appeal shilu ani. Tipau gholo no ningu ye akukuho ki ite, akukuho ki kini kütha ngem kha ti nongu no ithulu va, awo ki. Ani ba gholo ilo awo ki toi, awo la kha gho ke toi ti ipu me na khesüne na vesa pa kha pi ye piliu, ye piliu o tishipu kuange ti, akukuho ki kumphi ke. Paka awo ki toi aphi ke, nongu no alagha na, alimi na, momu akibo no lüthü na, kiu ke na ti tekutomo muna ni lakh pungu chighi wo ke ti akichu. Kemkha ti, momu lakh lakhi kini dolo ghi ti timi qo ki qhila na khami pungu chighi kutubo ke qo ghi ani shiu, kiu ke na, kuchou ki kumo pinamu hingu na kiviu. Ti hi awo ki toi ithulu akeu na kiviu shighi panongu pulo kuho peni shaye. Tipaqo toi keu floor likhi mo, mshu dave tsü momu, ayi süpu kukena ishi kitila, pana ningu no ti Assam type pche keu toi keu kigho lamu shilupüsü kuho lu pe kepu khua la lolo. Alhou ghungu kimthe no müzü sü tsaye. Ti, tipaqo ghi nongu no lüthü la, akibo lo, ali alagha la, tipaqo shin shaye, ti, tipaqo kuto lo ghi Alhou kümla shilu kepu ange tighi pesü ishi nongu lau, piptolo ani. Ibzü, hi ningu mission epena paye. Ningu kümtsü no akivishi itheni. Ikemu ina mission ye kiu kiqi kena po ishi kila, ningu mission kiqi piluni shani atüghüshi. Ike Kristo miu mission, mission epena paye, ti asautu kümlami ghi maye kukena ti secular world laghi ti mission term hipau ipe thapu kümtsü no mission kukena ajini ikemu Christian mission. Hi Kristo mi Jisü pulu luvekemu no new mission tipau ye definition ni nikta, atsa thi nikta. Mission ye te kimiye mtsau ye atsa thope ithancho. Kemu ningu ilo ipaqo juke ghulo kila. Pana ye mission ye pana pa ye akümla pu. Kiu kena ti akümla lakhi kughu pe khiputli timi no cheupüzü assignment aküpüghü tipau te timi mission shipüzü tipaqo. Ite kümsü kela khauni ina ti akukuho lo ghi pia. Sunita Williams ngo o ti Whitmore pama ye ti astronaut kini ku ti space la phashi pesü ngwani. Pana ti mission ti ku kecho. Kemi ku ti akhita che khala ku ti tla ngwa ye cho. Ti atsala ta che ghüzü shisu yu na akhita che tla ngwa ya. Ike ti March khala ile ghem tha. Ike ti pana ghi te mission kecho. Ikemu ningu no kuno Christian mission, Kristo miu mission, pu keu kümla polo ighini kena hiye, küpülümi mqo hekütsü pesü, küpülümi mqo no akighini shipqo akakini tsü ado ru tsüpüzü, ti tipaqo akuchupu kulu pesü ngopüzü, chewo no Alhou kümla, Jisü ye khakulu ke, ipi keu pesü mtha kemlau, chimla na kemlau, nizü sheve chesü püzü, pi keu tipau pesü mission ipi ani cho. Ike ti, tina ti mission, ti hi atsa to. Mission hipau ye, Matthew akhe 28, ajo 18, 19 lo ti Great Commission. Great Commission tipau lono ikhi phepüzü ulo, ulo, pulo, ipi keu tina atsa thia khodo shi ikhi phepu tishena upüzü, ashaye kümtsü, ayakha kümtsü, tipaqo, atsa tipau veküpha na, ululu kempesa, pauna aghungu kimtheu jelo na baptize sitsü na, tishena panongu kütsü shika qophe, puthulo ipi keu tipau za kütsü lono ikhi phepüzü, tishena pu keu, ipi ti simsala ye ke ti tipaqo ikhi pheni. Ike, mission hipau ye Latin tsau no Missio Dei, ipi ani cho. Latin tsau no Missio Dei, ike, hipau ye ti Latin theological term ke. Ike, atsa hipau ke kiye mission of God. Alhou mission, or sending of God. Alhou mission, Alhou pu keu. Cho, Alhou pu keu, Alhou mission, Alhou pu keu kümla. Ike ti ningu ye ti sending of God. Ike ti clean ikhi phepüzü mission hipau ye pu keu ipi ti simtsau. Ningu ye ti simtsala ye ti mission ye ti pu keu ipi ti tihina ti atsa thi. Tipau ikhi phepüzü ningu akümla hipau shiachi nike mission ye. Ti Missio Dei, mission of God, sending of God. Ipi akeu hipau kikhiye Alhou no palolo, pamlo, the heart of God. Alhou no paha pe pa kemi aküzü la kemi tipaqo ghenguno pamlo pa kükümsü itha keu tipau pesü mission ipi ani. Ike mission kono mission ipi ani kena Alhou mlo kükha tak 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 nongu vile piva tak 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 itha keu cho. Teuno mission ye Alhou mlo kükha ye uno te tokuno mlani, tokuno mlani, tokuno mlani pipi mlake. Ino kushena ningu ye khatne kina na mkulo no hipau kuhove aghi kepsha ke ipi ani kea. Ningu kono munu si ghiva ke cho. Ike mission kümla lo ighi kena tiye immediate. Alokuthu lo missiologist kono pichekeu no, alokuthu lo Bible missiologist ipa te Bible ipi ani kepi. Bible lo pu keu kümla Alhou mlo kükha, Alhou kümla pu keu tipau Bible lo yepe pa keu ipi ani ke ti missiology ipi ani ke. Ike Bible lo Alhou tsala ilo ghi pa ye pu keu kümla tipau ye itehi ke thono ito kumo, thoghu kumo, toku kumo ke. Ike ti küpülümi kümtsü na kighini shi akela, mission ye, ite na kighini shive masa kena, mission kümla la tsüni kela, ite na tsüve masa kena, toku kumo kena, ite tsüpu masa kena, mission kümla la kela, nye hipa shela na, akhoto na mission member qo, ena mission nu concern lo kuche ke qo vle ina nongu lau, khenjun shi akeu ye, mission kümla, ipa te ishi ke cho. Pastor, nye kimghi peghiva ke, next lono gholo izü nyua. Next lono pa penyua tikumo ke. Mission kümla ye alhokuthu lo immediate heartbeat. Amlo no Alhou mlo no keu toi tik, tik, tik ithangina tipamtsa, pomasa, mlamasa, tsümasa, inkhumasa, shumasa kecho. Ike ti ningu mission hu definition akthela ki. Ina ti nongu vule sina pa ike ti mission ye alhokuthu lo immediate. Pai shive masa keu chilu kemtsa, kümsülu kemtsa, ado aghulo ki tipamtsa na tsüve, inikhuve, cheuve, kutbove, kutkhave, po shimasa keu ti immediate, ike ti tina ti mission, po lakhi ithulani. Old Testament lo ye Alhou no assign shipu keu kena ti tipaqo amqo lo ji Abraham ye papu kibo lono kulupüzü chena ti Canaan yeghi lo ti mission lakhi, ti first missionary Bible lo ningu no Abraham ithulani. Ike ti Abraham ti shikeu, o ti shipüzü Old Testament ghulo kila ye ayeza 613 tsüke ayeza. Ke ti poko shile, poko shile, poko shile keu le. Ti kushene yo ti tachanye no tsakhi nya pa ve thalo yene. Old Testament ghulo kila ye Torah eba Pentateuch keu cheni ke te Mosa no ye keu kaku atughu bothubo lono wo ti first five books tipo ye te Torah Pentateuch. Ke tli ayeza tomani. Ke ayeza tipo lo akhoto no 600 Maimonides ipi keu, Jewish scholar lakhi, greatest Jewish scholar lakhi, medieval period lo kila tipau no, akhoto shi boko pupepüzü 613 ayeza ike te, tipau ye, panongu ye, Judamiqo ye, ayeza hipaqo aki vishi thipüzü chena ti papengeu no kaptsa chencho ye, 613 ye tli, shilo, tishilo, ishilo, tishilo, ishilo ipi keu no 200 na khiche kelani. Tishike, hipau shike, hipau shike, ipi keu no 300 na khiche kelani ke tikha kela no 613 kecho. Ipüzü, tli kikje kthani, moral laws ani, ceremonial law ani, o civil laws ani. Ike moral law ye timi no kishi khüpivi küxü, right and wrong. Akivi aksa dolo, achipiu ashipiu kumo dolo tipau ithipüzü khüma sa keno tipau yeza tsükeu. Akiniu no ceremonial law, ike tipaqo ye akhoto no Alhou mlankeu, Alhou pulo shinkeu, kuho kutubonkeu, kulo jinkeu, worship qo vehulo, achine ye vehulo, ike chine chin tihi, hipaqo toyekeu ti chine chin, ono specifically atsa hipaqo peitha ingine. Achine no Old Testament no ghulo kile chine chin te, hekhi bu khipa aji kichije no ti chine chin achine me pa ti tipaqo lo ti related kecho. Ike ti priest Aaron wu lineage lono ighikeu tipaqo pulono ti hipaqo kümla kükütha shichekemu kughono Jisü ighivekena. Jisü ighiveke thiu ye hi ceremonial laws hipaqo ye Jisü no pi shukpuve tsüpu, tishena ningu pulo mla le, ni küpülü Jisü shou beluve pu, chine chin tipaqo khava, ceremony tipaqo ye khava, kutomo, akhine khiküsü ghenguno ghi khe, hekhe bu khicheke qoto keu tipaqo ye Jisü no ghuthu khavi, na tipaqo ye ningu pape mo vacho. Ipu ningu ye teye Jisü vecheo no ayeza tipaqo khami kutomo shukpuve tsüpu ithei itaghi civil laws. Civil law tipau ye timi no, timi kini dolo mtomu shulu kela, aki ghenguno, alu ghenguno, amheghi ghenguno mtomu shulu kela, kishi khakütha kivi tsü masa keno ti civil laws tipaqo tsükeu hi kikije kütsü hipaqo anicho. Ike ceremonial laws ye Jisü shou pulupkuve keu vecheo qo khava. Ikemu moral and civil laws tipaqo ithekutolo ningu gholo continue shiapi pu tipaqo ningu peki pesüsü chekeu tipaqo ghi ithulu api. Ayeza 613 law, commandment, Mosa vecheo no aza tsükeu ta ighono chighi akhoto, akhoto chighi Ten Commandment. Tipau tsüpe pani, ningu no ti law ghi, o Great Commission, o tihi Ten Commandment hipaqo kuchupa ayeza pi pive achengem tihi kimiyem tsale atsa kütüta kütüta ye ye ti law, tina ti 613, commandments, tihi no ti Mosa vecheo no chighi, eno itaghi Great Commission, Jisü no ti Mosa yeza ti chighi tipau eno ayeza hi 613 chekeu ye Jisü no ighi pu kini kulo vetsüke. Ompeu Alhou, ngulhou, okumto nguagha, o tsüpesü Ompeu Alhou kimiye, ti toi itaghi okisüghü, ti nongu timiqo lakhi no lakhi kimiye küpu xülüpikeu ti kini lono kulo pe Jisü no panongu aghi yolu kile tipau kütsüve tsüpu. Jisü no ayeghi hipau lo ningu xine pusu cross lo ye dave pu, tishena pano ampe lho, atsa lo lho bidi xü ithughi püzü akhope mgholo ngo apu pano kungu ghalo ikuni kela, ti akucho pu tu kütsüpe o, the first five book, Pentateuch, Torah, 613 Mosa vecheo no chighi, eno itaghi Jisü ghi ti kini kemu ita pano ikuni kela ti akucho pu tu kütsüpe o lakhi shivetsü kecho. Ike tiye, Kristo miqo pilo tipaqo xülupeni keu tsükemu ito akukuhou church ipi pu kümqo pesü ngo akeu lo aza tipaqo akucho pu pesü o Great Commission, the Great Commission. Lakhi. Ayeza akijeu. Pu keu zakütsü akijeu ishi nipe itha chenicho, the Great Commission. Pu keu zakütsü akijeu. Kristomi akukuhou lo aza tipau lakhi tsüve kecho. Ike, azakütsü hipau ishi juke ghulo kila, hu 613 ngo, o ti Pentateuch ngo, Torah ngo, o ti Ten Commandments hipaqo ghi, Alhou ngo kimthe pighi momu tipaqo ghi kha ti papelu timjeli ghi ti papelu kukena ti o pape khamlave kukena ikui keu tipaqo kutomo shi sighi pe pangemu hi Ampeu Jisü Kristo no Matthew akhe 28 aro 18 no 20 dolo tsükeu hipau Great Commission hipau ye. Tipau zü tsükeqo ye, Alhou ngo kimthe kahamu timi loküsü timi no pükapütsa keu lo ghi tipaqo kutomo papelu chekine, shilu chekine. Ikemu hi ashe khau Jisü no Great Commission tsükeu hipau ye, Alhou ngo kimthe timi lolo ighimo kela ye, Alhou ngo kimthe no o Pentecost salani iqhi ke toi timi lolo no iqhi ipeghi mo kela ye, timi kükümsü mlo khuthe no timi mlo hipau piti kimthe mo kela ye, küpülümi pipe anamu, Kristomi pipe anamu, küpülümi gholo okoha anamu, akighini shi anamu, pisa kutomo khasa anamu, tilehi azüni hoi keu, tilehi amlo lono kimi lo khe keu, tipau aki fishi thipüzü kutbo kulo ji keu tipau shimla kecho. Mission kümla ipu kecho. Ke tiye mission ke. Tiye mission ke. Ike, tiye no pinche pe amo kene, ikemu, hile apostle mi kaku akhe lakhi ajo 8 lo, ikemu nongu no, kughou, angu kimthe nongu lo ighini keno nongu ye aka ithulu nani eno nongu no aka ithulu veke thiu ye, nongu ye Jerusalem lono, Judea lono, Samaria lono, ye khache kukutolo, ishepemi, iuthopimi shima sa nani. Kughono aghungu kimthe nongu shou ikughuveni kena, nongu no aka ithulu venani. Ipa aka ithulu vekemtsa nongu ye, ighenguno thopimi, witnesses, ighenguno ishepemi. Ke witnesses ye ke kuno mu chopu Jisü khakulu kene, no Jisü ghili mtha pikena la, no chilum pikena la. Ya, Alhou no pula inge me tik mukena shi, Jisü na khakulu kena shi, Jisü na insasa atsülo ungi kena shi, lhokta khan kena shi, atsüla lhokta. Thimo vengi, haumo vengi, alo kiva lo kuno khan kena shi kete, Jisü je vecheu kena kena shi, epi piunkeu, ena tipau thophi shinkeu ye, Alhou ngu kimthe kaka, khuno lolo ighiva, khuno shoi kughuva kena tipaqo no mlanani, tipaqo no tipau lo amlo tsünani, ishi kethono. Hi wuvekeu yeza tsükeqo toi ashilana papelu pekupulu keu tipau wuvecheu no shinkeu kumo kecho. Teuno Jisü ye ghono mtsümshe, Jisü ghi paghi hipau zuno mpilve kepu sha mtha kemu ka pana cross lo iku akhine pulve pu tipau akümla tave ke thiu no pana itaghi khichile thopu pa ye te akimthe, tipau khapu vepüzü pa ye akimthe wa kemu ka ita akimthe shi, tipau hu akümla kishe kha vepüzü pana iku ingel na ashe kha tsa lalana pamlo thitsa, pamlo lo akeu tsa, pana ighi pu kiu shikena tipau kimiji tsa, pana ighi kiu kimiji tsa, apa Alhou no kümsüpu chekeu tsa, apa Alhou mlo lo itha chekeu tsa, apa Alhou no kimiji pu pa pesü pu kiu tsa, tipau ashe khau paghi mla kepu mla va kemu, itaghi pi pesü timi lo vesü vesü püzü ukeu ye Great Commission. Pu kiu kümla kecho. Lo timi akukuhoumiqo, ningu ye kiu khemla na pu kiu kümla shilo ingena, tihi ningu kümsü juke puai. Mission. Ike, akümla hipau, apostle mi kaku lakhi tachi no ithuluva kete Alhou ngu kimthe na khuno lolo mla kena ti tipaqo no hipau kümla la inikhupu kunani, hipau kümla la tsünani, hipau kümla la amlo sünani, hipau kümla la azünani. Cho. Ike, ningu ti lakhi ithulu ani, Mathi 28, 18, 20 lo ithuluva ke kati ulo, eva ke ti, khunoqo no wani, khunoqo umasa ino umla namu, iuka kini no wani, idoiji no wani, ikükümsü no wani, makeu kena, ikighini no wani, ye ti umasa keu kümla hipau ye te, hu pana tache ve hulkeu kumo kecho. Kemu ningu kümtsü kha kutupo puno no kulo no ulo angena tipau lo kaptsa sümasa ke tishin, ningu ye mirmasa keu tipaqo ithulu ani. Hile, akuhoumiqo, ningu kimighi kümza püani, ningu kümla kümza püani. Akukuhou lo shimasa kepu kümza püani. Develop shimasa kepu kümza püani. Aka kini pesü vesü püzü ningu no mla khetha khe nimheghi shilumasa kepu kümza püani. Ikemu, tsaq kükümsü lo. Ningu no thive püzü huri keghulo kila, ningu no thisüsü huri keghulo kila, momu ite ningu no kha keghulo kila, nomu Jisü no ighi pu, ite ipa arepcho shipüzü wungela, ningu vilo Sümi Baptist Akukuhou Purana Bazar la, pastor miqo, nongu ye aki kije ishipu ighi ani kea, deacon miqo, nongu ye ayeghi kije khilpu ighi ani kea, maye küpülü miqo, nongu ye pala kije source of income la pe khilpu ighi ani kea, epi ighi junani kesha. Tsaq kükümsü juleni. Ipu ningu Alhou kümla la ye. Alhou no kiu nilau kümsü ani kena tiu no akhoto shi kümsü ni thono. Tiye secondary shive pu nino kümsü akeu no akhoto shive ankeu. Tipaqo lo kümsü pu kepu ani. Atsa pe amu ka ena thisü uni apina ikemu ka shila kha ani ke. Tikumo. Küpülümiqo tikumo. Ningu ye Alhou no kiu ningu lau no khokichile ave pu shi angena tipaqo thimeu no. Kije hi kighi theni no Alhou kükümsü, kije hi kighi theni no Alhou kümla Alhou mlolo kiu angena tipau, nino vethaluve pu ilo akukuhou lo, nino ilo Alhou khe kiu kümla püsajila, momu küpülümiqo seno chiche kiu la kümla tipaqo lo vepukulu vekena, tije hi niqo niho no mghak thengine. Ikeu, Alhou ye, Purana Bazar akukuhou ye, commercial building kije shiluva, crore kije nongu insurance le khiluva, asset kukena tipaqo khiluva kena, kije ani kea pi ningu vilo ighi jumo no ingene tsala küma yene. Kemu, ina ikuni kela, Aghungu Kimthe ighi nani pi nongu vilo pipu Aghungu Kimthe nongu tsüke. Aghungu Kimthe gho kümza pesü nongu tsüke. Aghungu küka pesü nongu tsüke. Akukuhou epe no huthuke. WSB ke khola akukuhou akhe no lhota che shou shiva ke tipaqo gholo nongu gha kimchim ke. Ajeli ki tsa kumo pu kucho no nongu na kichiu ke nongu pachi ke aka kinya do aju resources nongu pachi ke. Nongu ye aghungu kije khalui. Ina pikhamo. Kemu Alhou ye tilau ye juno inga shi kümsani necho. Alhou ye tilau no ningu ye juno inga shi kümsani. Ikeu ningu thime tipaqo lo no akhodo shighi kümsüpu kulupu Alhou kümla. Ye pastor nivu khana sasü shi ani ke. Ye Alhou kemqo no akhu akighini shipu senior pastor vitoi kapo no akchu shena ko sasü chairman na maku kena khwana tipau kümsü sikelo kemu. Hiye ningu kümsü kümla pusaje Alhou no aza lakhi tuksüpe u ningu süpüzü, ningu no thimo keu kutolo pa kümla hipau pesü. Ya timi ningu aghülo shi aphi kena shi. Ipu India gha khuye timi asatu kümla no chaphi ke tipaqo lo Alhou shepe shima sa keu, eno atsa keu vek phama sa keu tipau ye, ningu kümla pusaje ghono kije ani. Crore kije pek sülva kea, commercial building kije shilva kea, development kije shiva kea, ayeghi kije khava kea. Kuno kukuhou vilo mujise, tsalak mai ti ghujune shamone. Kemu nongu ye, nongu ye. Aghungu kije, aghungu kije, akhinemi kije, khaso. Nongu no kha keu tokhu dolo jise kha kulu keu tsa pe tipau kije vek phalu kea. Atsa kiviu vek phan keu tipau no mission kene. Atsa kiviu vek phan keu tipau no mission ke. Akhinemi kha sa keu tipau no mission ke. Eno tipaqo no jise ithulu ai tihina. Niye te tina ajuja inke cho. Niye te tina ni kümla pe khwa inke cho. Tina new mission success sa ingene. Ikeu. Alhou shikimthe, eno akukuhou shikimthe. Ningu akukuhomi Alhou kemi, eno ningu gholo kutbo kulo je no küpülümiqo, iqo no Alhou kümsü kije apüzü. Ningu ye, aküpüghü, akimji pe phepüzü, itaghi, kütami no Alhou mighi keu ghi chechengene. Eno ishi juai, history lo, missionary khunoqo no ighono successful missionary shikeno eno tipaqo juai. Mission khuno agency no ighono successful shikeno tipaqo juai. Ithumla kene. Ikemu, William Carey no 17 mpe ghulo kilo no India lo ighi ke. William Carey wu pau akhu sheperu kelo ampe tsüni kutola convert lakhi mishimla keu. William Carey no. Kemu, he is the famous and greatest of all missionaries. Tishipa ki hi chengene missionary ne. Ike William Carey no papu greatest missionary papu ampe tsüni dolo convert shimla kene, lakhi mpe khomla kene. Ishi jukela Congo lo Africa khala akükau eno pagholo shighimti council toikeu tipaqo akuchopu atsala lakhi no ayeluvekeu tighenguno mission success sikepi tipau lakhi philu. Kemu ino ishi jukela American missionary ningu Nagami lau ighipüzü ampe 34 dolo. Ampe 45 dolo no Nagami akuchopu mulo pepu devesükeu tighenguno great success. Te history lo tipau ye pepa ni malam thacho yemni ne tishi as a missiological student ne tipau kümsülu ache. E ningu ye, ni chuku kumo kene, ni mijipu ighi keu kumo kene American mene kemu ningu timi chupu süngu angene. Ningu ye timi lawa tsa kiviu vek phane uche kene na lalna Alhou küpüghü pu ningu lau iji lo kene ningu kha kulu tipau ithulu ke, ningu ye na khongu kipu kumo kene, pu ningu no mla kulu, pu ningu no cheu kulu pu te ningu khasümasa. Pu ningu te shelip veke te tho kumoe, aghin kumoe, toku kumoe kemu, ishina, itehina, ningu akümla tipau, khuthuve masa ne. Ike mission e tikecho, mission e tikecho, ipüzü, Alhou küpüghü tipaqo aghi püzü, ningu lau, hipaqo pe pheke. Eghono, Alhou shikimthe, akukuhoumiqo, kiu Alhou no aluche pesü ningu tsüva kena. Ningu, izina cho, ngwa ke gholo ki kumo va kene ipüzü, ningu kümtsü, apku khosüpu, ningu kümtsü, au, küzüsüpu, tiphimni akivishi pepu, ningu cheu masa keu, ishi, deaconmiqo sasü ningu WSBQ mission trip wuke, panongu vula, snow ithulu nenge aghili toluvele ne, mko nenge aghili toluvele ke, ye deaconmi lakhi Tawang lo ina pap küzü hesa juke athi tsüni wa ghe. Akichi khike pa ap küzü tsüni wa ghe. Kemu ta hila Dimapur ngo Tawang kuma te kimi gha ke bu kha ke, no angem no ngu wa pa tinguna chumu no ngine. Ike, tishibzü panongu vula, chao akum ko lo nge aghili toluvele ke te ap küzü tsüni upsu nga ghe mena shisho. O gumboot la, rubber juda ti khapa akümla shi, youth poko ti snow lo itsüne pigela, akümgha kumo shi ti snow, ningu no gela snow ya ta aghi mo. Ti aghi pu snow ye ningu no ikighi veke tiu no ito do na lo khe snow, heavy snowfall shani. Ike ti ningu ti snow ye phalmo veke mkha ki ti ithulu. Ike, aghili kutolo, epi izü unkiu atsala king küthü papu na ghi ti shi kuto kuo ke, ningu ye pu kiu luche lo to shi Alhou no pesin tsüva kene pu akümla ki, je shike pa inge, ningu aki Pishi aghili kutono la, apküzü tsüni tache toku kisheu, o gumboot khapu, hand glove khapu, maku kena jacket luvu keu, wind cheater kutolo khike. E deaconmi na tipa dolo shopping shikeu ye la chikhe online kutolo shopping shuve na deaconmi qoqe. Kula Tawang lo yu ghili kuto paniwa. Choi, ningu kümtsü uluche khakhiva kene, Gogamukh lo ne, mission shai qoqo lo ne. Pa Alhou no ado aghulo ki lakhi ya shai po pesü, purana bazam tsüpeni, Alhou she. Alhou she. Ningu tsüpeni, ningu tsüpeni. Pu ningu no kiu ashai paqo lo mla lukena. Khilena atsa pipeni. Ampeu Jisü Khristo pilo ningu no thisüsü hu yeghulo kila, o prona vaza imqo, iqemqo, akivi shivani. Alhou va, nongu shikimthi kepi pilu penge thono. Ningu, e nongu ye, ado aghulo ki kivi pesü nongu kümgha tsü keu ka kini tipau hu nongu kulo, hepine khave ka shipi, ningu ighijupu amlibo mqapu vene sake. Alhou timiqo Alhou kuthu lo ningu ye, kha kela timi ye le, excuse kümza pilu nani. O kukena kukena pikida kida ikla pide kukena shilu nani yemu, ningu ite lakhi na lakhi lo tipau excuse tsikile lo ake to Alhou kizle shimla kene. Alhou kizle excuse ka, onipu no süveke, okim no süveke, atani le akibo la thoka shiveke, ama shiveke, avesa veke, kibi kho veke pi excuse sanam te Alhou ye understand shimu. Pa küpüghü pa kimji kiu apu, olo süpe pa ngena tipau ye Alhou ye, ola uno khokchila veu pu shinani. Te ono, ningu Alhou kizla pi ashe shimu pusu tipau qo mla lu masa kipu, kümla la lo kümsü shini, asha khau küdu shighi ina he, atsa hipau pesü shi pinshani. Khanikü, ampe shakha küdu thaikna ghanna, revival ar la tsa piu shisle pi ikue. Ike ina iqikelu na tli tagha khani na khena panongu ye. Toku keu toku kela Platinum Jubilee shine shiva kena. Kola ithe anyo. Toku toku ti. Toku ngo toku dolo Platinum Jubilee shiveni shani. Aku ko shikhiveni alo khemi gani. Ke panongu ye planning board. Planning board li pano lho tsini pungu. Ampe lho tsini pungu keu pano lho tsini pungu kishancho. Ke thilina aje kukela ye. Ina ishi tipaqo je kuphe kela pastor na tipaqo je kuphe pa kirin shi sine ti stage le kwa kela ina ju kela ye. NPSC lono kijemshi yeqo kümzap. O HOD shi yeqo kijem kümzap. Doctor mingo engineer noqo kümzap. Administration lo che yeqo kümzap. O kichimi ghi kemu ita lho them kijem kümzap ipeghi. Pano lho tsini pung. O ka kini mala ghi shilu pa lho no khakhas keqo ke ina pasivla noko lo no ngo aki khija khala nge kela pano ngo aki akhe pung tso khal ke ino thakna gami. Aki kutomo ka. Thaikna gami. WSB kela, WSB keu Big Brother ye thaikna gami kene. Ayeghi khau Big Brother ye American kene, nye shipsheni. Aye khapamu ye American ke. American no kushin la ka version. Ye ti Trump no president shi lo ku ta ku ben ti. Gaza ye ti na luve nya ke. Bu ta lo shi develop shi ve zibne ti hi Gaza la ke ko hi poko ye la Hamas ngo ti ku ke na ko ti Egypt ngo Jordan no ko na khepe pa. Na ine ta lo shi ti resort tom la ve pu ti. Chena ti a ke cha ko lu. Kuno Bible ku pi la ni. Ta amna ibola chuna tsa pa ya po amna ko tsa vezimla ke toikeu ghola na shicho ke ti toikeu. Alhou kümla le küsü kela Alhou na angwa gha akumto Alhou kümla la tsena jena mla pu kela Alhou na tipaqo shiva keu hu kha ghi tsa kumo pu ite ghi ningu küxü tipaqo ningu lüthü küxü ghi ningu qo holo ghi tipaqo ithulu ani. Ike thaikna gami. Pano lho tsini pung stage lo ikuku ke, kijem kushumil ke, mayagla he. Le chekela ngo cheke chekela, tili kijem kushum to ma che. O, tili khila kijem kushum to ma che. Ite Puna Bazar la ga, ini ngo kijem kushumi hesa kulkene, ta ini Puna Bazar ne. Hesa kulkene. Ipo ajaje kimchimi hesa kulkene ni mkone. Ni ngo tim hamasani. Ikela ine ide chilo we shi kümsü kela thaikna gami ye. Isina ghi na pasü sasü küpsa. Ampe la lakh lho tsini lono lakh lho tache kutomo pupuzü mission la mla chengino. Ampe la. Hu la ti kha missionary mla ghi kyo ghili nong vle pe amone. Ka ti nyung kümtsa kha yu. Ishi ghili pesü, ishi nyung khüklen chani. Lakh lho tsini ngo lho tache pesü mission project la süpü mla ngino thaikna gami we. Ampe chighi shou tishi mla se ghiva pu WSB keu West Kameng ishi ningu no khopu ikigha keu ti tishi pu ighani. Akuko ki chighi küthü, akuko ki lakhi kila lakh tache lono lakh chighi pungu khala peve pu akuko ki chighi küthü shivesa Nafra area la. Ishi ningu tipau lo akuko tsini le ningu no süpü ighani. Missionary mi evangelist mi tipaqo lhobdi shou atha qosani. Mission WSB kena West Kameng la eno WSB keu mission kümla hutsü kela WSB kena anueghiu Alhou kuthu lo pana pachitsü cheni. Kha ghi khetne kina na pungu lo missionary kümla la success shikeni ye thaikna gamiu missionary shicho. Ni kuhemqo. Ningu ye khanikina MOU shipüzü tihi Ampeu akiniu lo mission lo chelo ghi ani kemu, nye ina apu mishi cheke kulo kilo no missionary kümla lo ilo ghi ke, thai kina gam no ni sponsorship wo mission kümla lo ni sükeu, ningu ghi wo tli ngo pa keng dolo no kighi teti, khanne kine no shigla kilo silver jubilee ko hanya shan cha ko po cho. Ino wo kha khitsikeu thai kina gam no ipupu. Jubilee shine shivane. Timene. Khanikü nongo chekeu ala, nighi upu jubilee la süpu ighiva. Kima akuko ye na tia athiu no khakhi süsü wo ye ti, shigla kila na akuko po silver jubilee khakhi ne shani. Chok mo vana shi ampe pung suwan na shiwe. Timi ye jubilee shawa cho, pu keu kümla lo cho sü keu cho. Timi ye jubilee khati kho chawa cho. Platinum Jubilee shine pano lhotsün pung kupheke akhathe na shi, kijem kushimi ki peghi ke ni mlo thimo em, Alhou shikimthe no ka thakina gami kijem kushimi ka kini mi je khange sha pi de. Alhou shikimthe akine. Ako em ko. Ningu mighima sanna. Alhou shikimthe ningu ghi ampe lakhi kini dolo pana chighi migha ingene. Pana chighi baptism shilva. Akuko lakhi kini khakhe ova. Eno mlake pu kümza pkhani. Kemu, ningu mission ye thoku kumone, toku kumone, cheju akela mane. Cheju ke, ningu, itaghi ningu ghi kilive ana ingela, kütami kuala ighi pu kuana kuana tipaqo lo keu nomu cheju nya cheju lo kimthe Alhou shikimthe, church staff, missiologist qo ki pek shipe sungwancho. Ishi akithe ighi ke qo missiology phipu ighi angena le ta, mission experience apu angena. Mission ghili mtha kemu lakhi ka Alhou khemghi, pastor mqo ghi. Itehi, ighono Alhou shikimthe new missionary yana tihi evangelist hipaqo akushopu ti, kucho pesü tihi ningu chechencho. Mighima sani. Itehi ke, immediate ke. Ta ono ningu no tol kivi thakhila kiu akivi ke no ningu pukapsa püzü mission kümla tipau shima sani. Itehi ningu no püzü chekiu ye, ningu Golden Jubilee khatne kine na shirphung kene, nye te kahave aghane, nye te uvene. Ishi kashi süksü sha yu panak thü, bidi apachi pu kashi süksü sha yu kono, Alhou na tsala doglo ki tipau pesü ningu tsa, hipaqo no iphi Jubilee shine shancho. Kethono nye te, ni koi po khivena, thaghana nye, khaghana nye, umlaghana nye, khilcheghana la, te Alhou la incho. Nighi te ampe aktsü niu lo nye süva kine. Eke Jubilee shighi pung lo anke ampe chighi ani ako imqone. Ampe chighi ani. Ampe chighi dolo ningu hipau akeu hipau ningu kütami ghola uno. Ane pana akivishi khivetsü no mphilna kaptsa püzü. Kiu shulu kepu kena, hukuthu bo khani ghi akivishi kaptsa püzü. Alhou loktsü khupüzü pu kaptsa vetsü ngene. Kepu nongu ampe chighi dolo. Tili him lasi thasulupu. Nongu no Jubilee lo tipau planning board kuphe püzü hili ampe chighi lo Jubilee shingela mission puve keu khathe tipau khochughi Jubilee shima sane. Alhou she. Alhou timqo. Akiqe aghi, akimji aghi mlani thono lai. Ningu. Izna choghi aqo shikipu kumo. Bible tsa shele nongu vlog to mo pe chini kimi mi wa hole tsa qo ni lo chinke. If it is worth doing, do it well. Nono he shima sa kepu epi kümsü luva gha te ka kivishi shilo ke. Ikehu ningu shini epi püzü tsakuluva kehu. Ampe chighi Alhou na do ningu tsa incho, ipi Jubilee to inkicho. Ikehu nono khile khile aghilo. Hile hi ningu lo live lono kuha aghilo. Maye ningu hile hi lo kümtsa aghilo. Aki lono kuha aghilo. Kemu aku kuho me pe ano epe na kütsü kime kulo ja kimi kümtsü pe lono alo kümsü ipo. Ningu ipi shighi pung lo Jubilee shine shange Jubilee tipau lo ye ningu puwa keu khathi. Mission khathi tipau ye. Ipshai mzüla itianli. O niu tupumi limi na ni khila. Aka kini la raja la la khila ki ki hulo. Alhou no khakhe tsüpüzü. Ningu no pu keu kümla hipau lo küsül keu vecho no kükümgha hipau ningu shilu ghi. Ningu Jubilee shange ne. Epi. Alhou shikimthi khegha tsala daglo ki tipau ningu shikepu shine püzü. Itehi. Te shi pungtsa, pu itehi. Ningu mla ke pukto mankeu. Küpülüm qo pula khua kirin shibzü. Tishina. Ita ke chewolo. Esna no chime chighi ve aga tishina ma akümla hipau yo kupha ve puke. Te uno akirini tsülo. Kemu ka akini gholo no ita ke o ka akini te tsüma saptsa. Süsülo. Epo nono tsümo aye ki ulo no pesü akümla hipau shimo ke. Ti khami ti shi aye kheu na ka ti nono tsümla ma akirini shilo ba yem ne te ti uye ti pincha mo. Pakati. Akirini shikemu pisa tsülo. Tishau no ningu akümla hipau pesü Jubilee lo timi ghiwo, tipaqo kükümgha au shine shangicho. Ikeu kümsü pulao lo kümsü tipau apüzü Alhou kümla shilono, ningu kümtsü mgha keu shilunike, atsa hipau pesü Alhou shepe shilani chukulumi kümtsü kümgha keu shilupeni. Akiqheu lono new pastor shikimthi, alokuthu lo pano phukuto eno phikutho püzü no ghi ashi küxü lo, aghungu küxü lo ningu shi kumtotsa cheni. Tihu tori isü no ghi aki vishi mission kümla hipau lo phukutho püzü no ghi ningu vilo pivai. Shikimthi keu pesü new pastor tsülani Alhou no okümla la, lau no okhuputsa peni. Itehi ningu isü no tsala hipau lo aküpüghü shipesü yeghi keu tokulu shiluke. Akighini shivetsü kemi, atsa pivetsü kemi, eno ale phivetsü kemi, akümla gho khaluvetsü kemi, kümtsü shikimthi, nongu no aghokulu shi aküpüghü ikhiluvetsü kelo, Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni. Itehi ningu akighini shipu ani ke, atüghü shi, nono isü no keu toi Alhou tsa chuluva keno, tipau khemi Alhou vilo inikhulupeni shiani. Akiniu shighi, ni kukuhou no mission kümla shiakeu hipau lo, alau no alau shi iko la peni, ishe la peni kehu, tishi inikhutsüpeni shiani eno, new pastor ni vukhono ningu sasü cheni. Alhou no aloküzü amlo kumto alau no patsüpeni eno pagholo ningu mla kha kemi kümtsü, ningu pelo no ghi azükini shi no, pagholo tishi mla kha la peni kehu, pano keu küpüghü shini keno tishi pa sasü kupo shilu, eno pacho khela peni kehu tishi ningu mission member qo ghenguno eno new pastor ni vukho ghenguno inikhutsüni akiniu no. Akütsü shighi, isü no ningu aküpüghü kümtsü tokulu shilupe keghono shikimthi keu Alhou tsüni ningu aqo shi akighini shini eno akighini hipau kishekha lo new woman pastor gholo amen shini kepa khenjani. Ningu kümtsü akighini sheni ikhauni. O kikimiye, kivighili pini kipi khamlai. O kikimiye kivighili lheni kele khamlai. Nono, iqemo keu kikimiye, iqemo keu küpükini pesü, ningu kümtsü lo putsüke. Akiqheu lono shikimthi ani. Ampeu isü no nakhe. O küpülümi kije no o kimthe chine kile Jesse lo ghüpsü. Alaghi aghola ajeli tho khala no o shikimthi luva keno. O shekhe luva keno, o jepepe luva keno. Nono kümtsü sho, küpüküno keu kükümgha petsü peni ke o shikimthi ani. Ampeu, oghungu kimithe no isü no nakhe. Niu kupo shukulu hipau lo nono niu khujutsüke. Koi lo gholuve kemi kümtsü kümsümlo nyethi, nono khakhutsü ke ghenguno akiqheu lono o shikimthi vai, akiviu Jisü. Isü no nakhe Ampeu Jisü. Nino o shikimthi akeu ye, nono akümza pulono, nono thasüla nono oqeu pe ithasü cheke toi, isü no ino khe pavecheo no, aghungu lo ghulu, küpüküno ipesü o timi kholo tsa kholo julu peke. O shikimthi vai, akiviu Jisü. Pukeu kümla ye Ampeu, nono aza tsükeu kümla ke. Ni kukuhami kümtsü pelo, nono aza tsükeu kümla hipau lo, chosa no mla ithalu kemi Kristo mi shulu peni ke o shikimthi ani. Nono itaghi oqeu küxü lo alau shikimgha tsü peni ke o shikimthi. O tsa chuluve keu pu Ampeu, isü no nakhe, müzü thake toi, tüghü thake toi, ningu no müzü thakeu, tüghü thakeu, agha kiqi shi o tsa ilu luva ke. Chuluve keu hipau lo ni pelo naghi khapkulu püzü Ampeu. Orkupu shilono athi kutomo pithilu peni ke o shikimthi ani. Isü no nakhe püghü pesü ighi keu küpüghü kümtsü, o jevecheo no tokulu shilu püzü ningu ikhau veni ke. O kükümgha pesü ningu kümtsü sho petsü no, ningu kükhapo tsü peni ke ghenguno, Jisü jala no ni pukungha lo kau vilo khenju ini khuani. Amen.